Fan hyn gyda fi yn y studio heno, Siôn Jobbins. Croeso atan ni, Siôn. Diolch yn fawr. Ac ymgyrch ar drod gyda ti a chryw o bobl ar hyn o bryd. Mae dyn ni .com, mae gyda ni .org, ond ble mae .com? Yn union, dyn ni eisiau cael .com i'r cymuned Gymreig. Pobl sy'n siarad Cymraeg a pobl sy'n ymwneud â phethau Cymreig. A mae trans da gawn ni fe mewn blwyddyn. Gwych, gen i bod mwy o siwtell pobl bleidleisio ar ddeiseb hefyd. Yn union, sy'n mynd ar wefan i arwyddo'r ddeiseb. Wel, gyda fi heno mae Siôn Jobbins yn cadw cwmni fi yn y studio. Na'r ni sôn ar ddechrau'r rhaglen am .com, domain arbennig i Gymru yw .com neu'r gobeith yn dyfe? Ie, gallech chi cael neu Tinopolis.com neu WRU.com, beth bynnag dwe. A mae wedi bod yn broses eitha cymleth i drio cael .com? Os, am resymau i gael y peth, mae'n ni ddweud bod e ar gyfer y gymuned Gymreig a Chymraeg. Felly gwefannau sy'n y Gymraeg, neu gyda elfennau o Gymraeg yn y gwefannau, neu sydd am Gymru o neu diddordeb i Gymreig, ond jyst y byd. Felly mae Cor Meibion De Affrica yn cefnogi Cymru De Affrica, mae Americanwyr yn Arizona, Patagonia, yn Cymru, draws Cymru wrth gwrs, ac yn draws y byd. Felly mae'n agored i bobl. Mae'n ffordd dda o ddangos bod ni'n bodoli fel pobl a fel iaith. A mae ffordd sy'n pawb at gilydd. Os mae buddiannau mowr o fod a rhywbeth fel .com i hunan, yn bydd Google a Microsoft a pawb yn gweud, oce, mae yna .com i gael pwy o'r pobl yma, faint o bobl sy'n gael sy'n defnyddio'r Gymraeg, neu sy'n rhan o'r gymuned yna. A dwi'n reit o'n i darparu gwasanaeth yn nhw, felly mae'n ffordd gwych o ryddo'r Gymraeg. Ond bydd ar gael hefyd i bobl sy'n gyda gwefannau'n Saesneg neu iaith arall, ond bod oedd diddordeb Cymreig. Felly mae'r cynulliad wedi cefnogi fe, mae 5 cyngor sir, mae'r urdd wedi ysgol Llanhari, bore mae wedi arwyddo. Felly lot o bethau, Culturenet Cymru, pob math o bobl, a ni eisiau mwy i gwneud. Ac mae'r Gatalaneg wedi bod yn llwyddiannus iawn gyda i domain hwde. Chi'n dilyn i canllawiau nhw? Ydyn, ni'n dilyn i canllawiau nhw. Felly mae'r gyfer y cymuned Gatalanaidd, felly hwnna'r gyfer y cymuned Gymreig. Yr un peth i bod pwrpas, a mae'n ddefnyddio y termau yma. Ac y gobaith yw bydd miloedd o bobl yn sein o lan. Ac mae'n mynd yn dda iawn o fyny, os ewch chi'r wefan, gech weld pobl sydd wedi arwyddo, wedi cefnogi, a mae'n trefnu o ddydd i ddydd. Ac yn gobeithio cael cefnogaeth gan y Llywodraeth eich hunan? Ie, dyn ni eisiau cwmnïau, clybiau ffwtbol, capeli, ysgolion i gefnogi, a mae rhaid ni ar cefnogaeth y Llywodraeth. A mwyn dangos bod yna gefnogaeth gan y bobl sy'n cynrychioli pobl Cymru, sef Llywodraeth Cymru. Oedd y dwy blaid i cefnogi yn yr election diwetha. Ni'n trafodaethau da iawn gyda y gweddill, felly'n gobeithio gawn ni .com trwy Llywodraeth. Mae rhaid fe ddigwydd eleni. Mae trans gollon ni'r cyfles na gawn ni eleni. Llywodraeth wrth gwrs a gwleidyddiaeth yn rhywbeth pwysig iawn i ti. Wy'n gwybod a wy'n siŵr bod ti'n gweld beth sy'n digwydd yn y cynulliad ar hyn o bryd yn gyffroes iawn. Mae, dwi'n meddwl bod e'n wych. Dwi'n meddwl bod e'n siambls o gwybod. Dyma beth yw democratiaeth fe. Pobl yn rhannu syniadau, mae beth newydd. Mae pobl yn trafod syniadau, mae pobl yn pub yn trafod e. Dwi'n meddwl bod e'n wych. Ond y gobeith i ni .com yw bod nhw'n dod i gytundeb methau cloi a gallu bod yn mewn. Ni'n gobeithio falle'n mis nesaf bydd nhw'n gofyn am ceisiadau diweddara. Felly mae rhaid ni siŵr bod Cymru ar gyfer y Gymraeg .com yna neu falle gollwn ni'r cyfles na o'n i fe eleni. Beth arall sydd falle yn mynd i ddod i'r brig gyda .com, wrth gwrs yw dangos bod y Gymraeg yn iaith fodern sydd yn digwydd nawr ac yn rhywbeth normal. Ie, mae'n rhywbeth yn iaith nawr. Pobl yn gweld .com ar ôl WRU neu Westmorland neu'r urdd neu beth bynnag neu ysgol neu clwb ffwtbol. A naturiol wedyn pobl yn disgwyl bod stwff i gael yn y Gymraeg a bydd gweld y Gymraeg ddim yn ffys. Felly bydd ar gael unrhyw wefan sy'n y Gymraeg, gwefannau sydd bach o Gymraeg yn fe neu o diddordeb Cymreig. Ond i bob pwrpas, mae rhan mwy o pobl yn gallu gwneud yna. A chi'n gweld stickers car yn bob yn .com a dyma beth ni'n gobeithio bydd pobl yn gweld yna ar y we hefyd dangos i'r byd bod ni'n bodoli. Felly ewch i'r wefan, seinwch y petition, ond os ydych chi'n aelod o grŵp ffwtbol neu y gwmni neu sefydliad, gofynnwch eich bosses neu cael pwyllgor at ei gilydd a dyfynnwch llythyr y gefnogaeth i ni. Bydd e'n bwysig iawn i ni cael y gefnogaeth. Mae rhai pobl yn mynd dros y byd ac yn dafod lluniau ni. Mae gwahanol lan i'r byd mae wedi bod, dangos ti yn dwi'n dangos bod .com wedi cyrraedd fyna. Ond mae llwyth o bobl da iawn yn cefnogi ni mewn trafodaethau nawr da'r Principality yn gobeithio bod nhw'n mynd i ddod a cefnogi ni. Mae wedi bod yn rhywbeth da iawn i ni. Achos mae rhyw 6,000, ydych chi'n barod yn dod? Os, mae rhyw 6,000 sy'n wych. Hynny, mae eisiau ni cael mwy. Felly ewch ar y wefan, mae lot o stwff diddorol, mae lot o gwybodaeth creiddiol fyna. Ond arwyddwch y ddeiseb, ond os chi'n aelod ar ryw glwb neu rhywbeth, gofynnwch i cael y bwyllgor at gilydd, newch eich hunain a halwch llythyr mewn. Hynny, ysgol Llanhari yw'n diweddarau i wneud, mae sawl ysgol, lle mae 5 sir wedi cefnogi ni, mae pob un o'r gwahanol bleidiau aelodau wedi cefnogi ni, Coleg Aberystwyth, ond eisiau yn y clwbiau ffwtbol nawr. Clwb Tref Cyfyrddin i cefnogi ni. Sy'n gret, a cyngor cymuned Bwcle lan yn Sir y Fflint, a Hyd y Coed Pontabren. Felly ni eisiau cyngorau cymuned i gefnogi ni hefyd. Yn gam cyffroes arall. Mae'n wych, mae'n dangos bod Cymru ar Gymraeg bodoli. Yn sicr. Siôn am y tro, diolch yn fawr iawn i ti.